Babu ka batle a se le sama programs ya la mela hanga pega jeno khaso ya sawata saka jeno mo mara modimo a entseng monyetla wa hore re kopana la mmuya ka tehang re tlo kwatela sa hae ka mokgo a di hlophileng ka teng bakeng sa hao le nna ka jeno mme mmuya ka teng ya ke bontsha fela hore a dumedisa ka jeno ke yena se isha mokwedi wa mpholle mme ya sa ho wena he tlo ba le nna ka jeno mme re tlo kganna ho tloga jwale ho fihlela mo mara modimo a tla re dumella re eme teng mme ke bontsha fela mmuya ka tehang ya hore ka jeno re tlo ga potso re fela na o elekisa eng selemong se o elekisa eng selemong se what are you chasing this year mme ke potso e re tlo ya gabela mmuya ka tehang o tlo ya gabela e ke tlo ya gabela ka jeno waeneng wa tseba na o lelekisa eng ya tseba na lelekisa eng empa go tlo gona modimo wa gona o batla re lekisa eng a ke bontsha fela hore mmuya ka tehang re na le maqhuma a mabedi e leng Facebook le YouTube mo go ona o ka fumanang hona teng ha kgaso ya tswela pele mme nka kopa fela hore ha re be le metswalle ya rona ka jeno hore e tle e le yona e tle kene ka hore re fa fe link ya ka jeno e le kgantsa re tswela pele ka jeno ka lentswe la borra modimo le bona ba nke karolo ya ka tehang mme he ke bontsha hape hore hohle moo o sebetsang hona teng o ka ngola maikutlo a hao ka thewa ka jeno dipotso be di teng ba di ngola ka potso ba dikopo tsa thapelo ha ba di teng mmuya ka tehang ba di ngola ke bontsha fela hore ba teng ba ngole mme ke le tshepisa ba buya ka tehang ya hore o ifo wa solution programs ha o tsholo jwalo hlile o nka karolo o nka nako ya teng hore o le rapedise hohle moo le kopile hore le rapedise hona teng mme ka o shwela mmuya ka tehang dumelle ke le thapelo e pulang re ntano ke ra ntsela le modimo ka jeno re modimo ke ya o leboha hanga pena tawana ha mata ona go dimela tsena ta le kile go kwantshwa tawana ka jeno ta ba ka mangata e ngata ona ka le teng bona empa ta kgethile hore jwale ka maria ntate o le motho nga Jesu ka jeno mme o komantsha monate a molemo wa bona hore tawana tsa ga gole mme ja ga go dintla ona ka tepela ha ntse mo modimo khele se tlhabelo se mo go monate mo bona mme tawana tsa go sheba o le moe bana ba hao ba utlwang mme ba tsamayang tsela hao mme ga o tsha o sha o go tsamaya le modimo o le moe go sa tawana ka go bona modimo wa tawana o yentse ka sona wa ha ntate mme a tega e thapela bona bo hloge re tla re fetoe go tshwana le modimo ka ka se mona ga kapela ona te ga se ga jwa tawana ga e bya go ya modimo ona hore e tle pela te modimo mme a tla thusa hore re tle ga sa ntla tawana fitla ke tunya ya modimo ka ka se ka kapela amen mme ke bontsha fela mbuya ka tanya ka jeno hore re tsere le makalong a selemo sa 2024 mme modimo ka nnete o ga o etse wa fe se bona mbuya ka tanya o mema hore ya le nna ke Mateo ga ono ke ya botshela yona ya 33 mono Mateo 6 verse 33 e tsamaya le go bana mbuya ka tanya ka jeno mme yona ha re fumane he e tla re nna e tla re lempe le batle mmuso wa modimo le ho ka hona pele mme dintho tsohle tla di ekeletsa lempe le batle mmuso wa modimo pele mme dintho tsohle mo ya ka thang e seng tse dintho tsohle tla di ekeletsa mantsana ana go Yesu Kriste a bua le ba go ba hae mme a le ka o bontsha hore motho ha ke ka kgona se tsamaya ka mabedi empa e mong ha se e mong wa babedi ha ra go tsofala e ma go tsofala mme a tsela pele he ka ba ka le he Yesu Kriste motho ya tsebang ntho ke bolle ba bophelo motho a ileng a etsa a kenya bophelo motho o nna ka jeno o bona ka jeno
batlang pele mmuso wa Modimo. Mme e se mmuso wa Modimo pele fela, le ho loka hona. Mmuya ka teng, ba teng ba bangata ba ipitsang ba Kreste. Nka ba e mong wa bona, o ka ba e mong wa bona. Ebe re ipitsa ba Kreste hobane ge re kgoletse mmuso wa Kreste, o ametse mmuso wa Kreste, empa re hanne ho loka ho hona. Re batla ho itokafatsa, re batla ho etsa dintho ka mokgwa o ratang ka teng, e se ka mokgwa o ntse le bolelang ka teng. Mme o ka ipotsa hona, ke hobaneng lefatshe lohle, ha o sheba boholo ba batho ba phela lefatsheng, ba entse qeto ya hore molao wa Modimo wa bone ha bana wa boloka. Taba ena e bontsha fela hore ba rata mmuso wa Modimo empa ha ba tlo loka hona. Re rata Kreste empa ha rate borena ba hae ho bona. Mme e le hore ha re batle a buise maphelo a rona, ha re batle hore a laole maikutlo a rona, ha re batle hore a tsamaise seo re batlang hore e be merero ya rona, empa re batla fela re Modimo, re batla re wa hao. So Kreste o re batla mmuso wa Modimo e se ngwana fela, empa le ho loka hona. E le hore ha tse di etsahetse tseno tsohle di tla eketsa. Ke mokgona ba Kreste ge le mahlatsipa a bana le basadi ba re elang ka diphalane, ba tseba rona re tla rua, ba tseba rona ba re fuma tlhonono, ba tseba rona re tla ba le katleho. Hoba fela re lebetse motheo wa katleho ya rona. Modimo o go bona ka jeno, re batla mmuso wa hae pele le ho loka hona. Mme lemong sena potso ya le itseng o ipotsela ke ipotsela bona, ebe nna lemong sena ke elekisa eng? Wena lemong se ke ntho e elekisang. Empa Kreste ena nnete tsela ya bophelo, o re ho nna ka jeno, o wena ka jeno mbuya ka thata. Ha ka batle mmuso wa Modimo pele. Let's chase after his kingdom and its righteousness. Ha re lelekise mmuso wa Modimo le loka hona. Mme tsohle tse re di batlang di tla eketswa. Re tla di fumana. Ke a rata Kreste ha o sha ha di a tshwanetse tsa ho luka mona tsa mo Matthew. Wa o etsa ntho e tharo fela. Kopa o tla fuwa, batla o tla fumana, kokota o tla buleha. E le hore ge moo Modimo a re ho bona o ready hore fa se re se hlokang, empa mbuya ka teng ho wena ho nna hona diipelo tse teng hore tle re phele sohle se re se kopang. Na ke takatso ya ka hore e be tabataba ya ka hore ke di batle na, kapo hona tse di batlang pele ho tsona na. Empa ka jeno Matthew o re fa maikutlo a hore ha re batle mmuso wa Modimo pele le loka hona. Hobane nna Paulosi ha a bua Bapolosa kgaola boraro mona, temana ke ya pele re tla e bala go fitlha ya bohlano mane, empa di ile ka tsa ha nako e humela re tla e bala go fitlha temana ya leshome le metso o mong. Yona e re fela jwale ha le tsohile le Kreste, batla dintho tse hodimo moo Kreste a dutse letsohong le letona la mang? La Modimo. Yona bobedi, hopola dintho tse hodimo e se tse lefatsheng, hobane le shwele mme bophelo ba lona bo patile le Kreste ho Modimo. Mme Kreste e le bophelo ba rona, mohla a hlayang le lona le tla hlaya le yena hanyeng. Ke bana boneng. Bana bohlano e re le bolaye ke hona ditho
tsa rona tse leng lefatsheng taba e bolelang eng ho tswela pele hore ke hore re bolaya bo fela di tshila le maikutlo a mabe takatso tse mpe le takatso ya moruo e leng ho sebeletsa modimo wa bohata jwale botshelela ke ka baka la ntho tseo bohale wa modimo bo tlang hodima bana bo tlang hodima bana ba ho se dumele la bosupere ke tseo le lona le tsamaya ka tsona pele ha le ne le sa phela ka tsona empa jwale la hlang le tsona ntho tseo kaofela e leng bohale le ho itshena le lonya le ho nyefola le dipolelo e dihlong e sa kang ya tswa molomong wa lona okay e se ka tswa molomong wa lona temana bo go boye le se ka la thetsana ka mashano le hlokole motho wa kgale dikelo tsa hae mme le apare motho ye motjha ya ntjhafetseng mamedi a ka thata a ntjhafetseng tsebong ka setshwantsho sa ya mobileng temana a shonotse mona ha ho mokgeriki le ha e le mojota le ha e le lebollo le ha e le leqai le ha e le mabarebare le ha e le mosikatha le ha e le ya ruileng le ha e le ya ruang empa e le ntho tsohle empa Kreste e le ntho tsohle le ho bohle mona bile ka jwetsa ge na ka ntse ya hodimo hobane re file mme moya ka tang ke potela ga go pisang teng ha Kriste hobane Kriste ke bophelo ha le so bophelo ba ha o file ra ntse ba ho ntse phela fatshe so ge a bile so bona hore he ha go pole hore ntse le fatshe di etsa ha nna thuso go mme ge fuwa list mona ka potla mona ke ntse tsa fatshe bo febe di tshila maikutlo a mabe gobe le taka tsena o tsaya le go mme modimo wa ha re mmahlile pele le lo ka hae tsohle tsa lefu jale lefatshe e le mo ya bosi a fuwe matlalo ile a la semo ka jeno o ruta batho gore ba batle go go pele ka moka mono ba phela ntho ya ratang jale ka ba hlanka ba ya bosi anga he ha ba sa phela go he a ba hlanka ba hae ditšhelete bile le bona ba go bile hele ba he le fatshe mo monate mo ya ratang busa Kriste mo hlokwa re ya go batla pele ke sona fela lo ka teng mme ba ikutlwa go tsara ke a tswa a be le hodimo la ga phela fatshe mo ya go bopile o kae o le hodimo e le go merero ya gona ha re tla etsa contradict ka be ba kgatlha le mabaka a mang ya temodimo go phela gona ha re ke go phela go lwantshana ntho ke the standards dipehelo tsa le hodimo ke ka ho ke botsa potso gona le monse mo ya ka tla wena o le kisana ke ntho phele kisana ye lo re o tswa ha ka flang ke ka go tliti e tla ba he ke fane lo le phasa ka ofela ya ga yo wena jere ha re ntho go hloka ile ka go batla le hodimo lo ka hona mme o ka hodimo hle mo ya ka tlang ha se ntho rata fela go ge batle go lo ka Yesu Kriste mme ge batle go tsama ka ona
haeba moya ka tang ha se ba boikgatho ba ha ba go kolobetse ka go kena metsing o tswa le Yesu Kriste wa tla seo a ya se bua go Johane ga ra ba go ma ha la bona motho ye Nikodemo aga Nikodemo monna o ga re ke ra tswa o tswala ha kae kgethola o tswala ga tla o be a Nikodemo no o mpuela misteri mogere ile mo nna mo ka timo go nka tswala ga tla o be a mo etsa gore o tswala ka metsi le ka moya mo ya gata ke go wena he nna ke le tsaka le mo sena go ha ke gelle ke ngole gelle ke se le godimo lo go hao ke tla ka bona maswena ga se mona na a tla go tsa holo kapo ga tla tshwara bana ka bo Stefane ba ne ka bo Job be itse go tama tshwenyo eba ba go isa modimo wa bona a mo go ha kena ha o sheba ga o ra botshela mona Mateo le mona ke 19 ba ra go hloka e bua mono 19 ha o 21 go ba ke ba ere le ska e polokela matlotlo fatshe mo tshwaya le mafome a janteng le mo mashodu a fatang teng a utswang le mpe le polokela matlotlo a lona le godimo mo tshwaya le mafome a sa jenteng le mo se mashodu a fatang a utswang gobane mo letlotlo la gago le leng teng ke mo pelo ya gago le kae e tla ba teng mo ya gatang re mo sa kiteng haeba tlotlo la gago mo ya gatang a le fatshe mona pelo ya gago tsaya kae e ona mo empa haeba investment ya gago e le godimo e le hore wa tle mo shwa mo di pele ro ka rona le modimo o hloka ditsebe ka hloka tsa mo Solomon ya ba go ihana mo bona ba ka bo o tšwa ya ba go ihana ba se empa pelo tsa bona le se magong a bona tsene ba di faneleng e le ka go la tshwana leo ba le fumana ka go etsa bang ba batle mo shwa modimo lo ka bona lo ka bona mme mona ga ile tsa hore ha re tsebe hore maotwana fa se mona a ba mangwe ga tswa a shela ke tse ga lekisa ba mateng go timane go tle ba teng mane mo di sa masang a tsa bata reng tsela mo tšhelete kana go ja mo wa se ka sa approsan ba kana ke ma ka sa approsan e be wa mma je ba tang ke fela e tšhelete mo ya gata mme ge phela go tse jwalo tse batho ba tang tsa modimo ke ba sa batle modimo gobane ke boela mo ya gata ha re shebe a kae ga o ke a bobedi tsena ya bo bobedi ya bo bomo a kae ke profeta a sa sena ya khalamane wana botho ba profeta ba banyana bana ba je ge ba ke shebe a kae mo ya gata a se re fumana re ba a kae ga o ke a bo kae ya bobedi tsena ya bo bobedi a gore mosomo e tle re shebana e le yana pele ere se di fera ke saka le gauta ke yaka go ya Jehova wa magolo e be tsela pele re ganya ya mogao ya ntlena e tla feta ya pele go ya Jehova wa magolo ngalong ena ke tla beya kgotso go ya Jehova wa magolo go na le modimo go bona se di fera sena batho ba se shwelang ya batho ba ke ka go bodu ba ke ka kiste se ga sta nda bona ba ka go ba she se di fera gauta o re tsamana ke tsa ha go ba le mu ya gata sa ke mo le mo go fera e patela ena fela ile be he ha ka lo hena go fata o fa go ka wa hae a go ruta gore o re tle re phele mu ya gata
lefatshe le dira gore ge tsebang ge leme go lona ge leme ge je dijo ge bone gore ge ba diphoofolo ge kgona go apara e seng jwale gore ebe ba tsa maruo ka go bomu ba tsa maruo ka gore ke setse e ditshila go tle go kgona go rua selifera ke sa modimo gauta ke ya modimo ha o e batla ke wetsa mo ya ka teng ka jeng batla monga tempeng batla monga selifera le gauta pele ge tle re bona yena sena tsohle go fana hana go tswana ga gona temana o ka tla batlang go te bana mo ya ka teng ke ya e hlago e go tloka sama da 20 temana ke ya bosupa wane mo ya ka teng e hle le fasana ya blosi o tle o tile mona ka gore o tsebisa batho go ke le fongo fela o tla go bona le ka mohlomong silifa ka gauta ke tsama ke tsa hae mme ba tla go etsa bang ge mo tshepe ge se mo buana ana re fang jele di pesa 20 ke mo sekona hote go ge tsebe ha twa ke ba bang ba ithorisa ka magolo ya mang ha bo ba kalla ba bona empa bona ge tla ithorisa ka lebitso la Jehova modimo wa mang wa go gona tla ithorisa ka lebitso la mang la Jehova modimo wa go ba tswang ba ithorisa ka magolo ya bona ba ithorisa ka dipere tsa bona empa bona tla ithorisa ka lebitso la mang la Jehova modimo wa go mo ya ka teng ke ka mantsa mana go ya le monsena ke fela wena ha ba tle mmuso wa modimo pele mme ke bona ka tle wena re ba e re la bela a phatsena re la bela ho tle mo ke ba phela ba bang teng nna ga na e fumana mme go sa mpokela wena mo ya ka teng mme a o thuse qetong tsa hao a o lemose botle ba hae a o lemose matlotlo a o beetseng ona ka bona ba bangata ba atlela ba seng modimo empa ha o sheba dipese mang ke go ruta gore tshenyo ya bona e kgolo tshenyo ya bona kae e kgolo e le re ja re tsebe gore ha ya modimo ke yena ya unang tsohle ke yena manga tsohle le re pesa di foe bolela ere lefatshe ke la Jehova le tsohle tseo lo lefatshe le ba ileng ho lona bele tsela pele re gopane o theile hodima mawatle o le tlisitse hodima bodiba lefatshe le le go nna la mo ya tang wena le nna phepela go lona ke la mang ke la Jehova le tsohle kae tseo lo la bena re e re go le bongwa ha mo le bongwa go bele he ge ya wena monga tsohle ge mmatle ya tla ka sona fatse wane ke yena a se re tsohle tseo go di hloka modimo go tswa go re ke mo ya ka teng mme ya ka le mo se bohlokwa maphelong a bona ha re shwa mo ya ka teng ha ona mo re tla isa bo ba gona teng ha re shwa tla ikela bile kana go sa go magona tsatsing la mme botsa gona ha e modimo o faditse o etsang ka sona seo na o e sebedisa tlotusetso hena na o e sebedisa go hapa meana ka po e sebedisa go ithorisa wa hona ile ka bontsha ba bang ba tshepile le ithorisa ka magolo ya bona na le ra ke ntho e etsang na kapa go modimo ha se ga e kgolo go so mphileng sona lo sebedisa
lo isa bitso la gago a mo ya ga ta thapela go yena gore ka jeno le wena gore ke tla ta mmuso wa modimo pele le lo ka ona pele mme tsotlhe ke letse ha ba ke thapela mo ya ga tanyo ke ga gape yona ka jeno ke kopa hotlhe mo le teng mo ya ga tang o kwala mahlo re ke tla thapela a le modimo ke ena ngwana wa ka jeno a tla gona a reng o nka mo ka mo thusi maphelo ba ha teng modimo mme a re tireng go fogala tsotlhe tse mpe tse kgofo e ba tla gona o tla o batla pele le mmuso wa gago a o batle mmogo le lo ga te modimo e bo yena fela go di motse ya gona wena fela yo ke ba thebe ya gona e ka sela duma ha wena fela mo ya ga te modimo ya tla ka fa ta taiso ye isa mo lokeng ta ba ba gona te khile ga o se ga ba wa ta gona na witiri ya go se thogisa ga gona a ga tsontlolla modimo wa ka e ba ka jena ga le mo gore go ya go tla go wena mo ga bophelo wena ya ga tsebang ka o fetisisa mme a pepe wena yo go ya te go jega mme a dinne first president first level ta gona gore mo pula ga te gona mo pula metle ba ke sa go o ntate go thusa fe ke tle go teme go ke tla tla go o gwe go gaisa di ya go se ma pha gona e mpa ta gona ga tle ke phile go phela te modimo ge se ge kira hlabelo ba ke sa te modimo gona mme le fase ha lo she ha re sheba lo bo ta ga ka pela hle e mo se ta gona le bene mo seo ta gona ta pela go feta pele e mo se be se le mo seo bana ba batla go kgetha go feta pele e mo se be se le mo seo te modimo gona tate ha re atleha tate ga tseba khatša tate wa khatša go wena tate ga ya go kira go be le matla a ka po fa nthogita e ba gore go isa wena modimo ya go tshwantso za re kopa ga ka se modimo ga ta go fiagela bana te amen ni mo ya ka tanya go shorfe ke se ke go wena bitong la ka se iso wa mo wa mphelle motonye motona le bitso la mo wa social programs ele na tele mo dibela thapa ta tele thapelwa le tete se ge fela hle ha re be wala mo senana modimo a go rukela wena ke se tlowe ka nyena ya social programs wa modimo go o etse ke mo ka go ha we e be ga sena ga tsa diteng o le mo wa ga aisa o tleng wa hae o ga thusa gore ge fetowe ka tshwana le yana go feta pele dina mo ya ga tanya ha ke shora ke fara ke hle ke sia le wena jere modimo wa ka a mpolokela wena o se hape go pana pena go etlang ka o shora hle ha ebe khotso ya Jesu Kriste a tla mo finyana amen